Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv kuj yuav ua ib qho tshuaj ntawm no rau kuv niam noj thiab ces kuv xav coj los faib rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas xws li nej tsis tau paub tsis tau hnov dua na yom. Ib txhia tej zaum kuj hnov kuj paub lawm tab sis ib txhia no ces kuv ntseeg tau tias tej zaum lawv yeej yuav tsis paub na. Ces tus qaib los yog tias cov tshuaj ntawm no kuv yuav qhia rau nej ua rau tus tib neeg xws li tias nim no thaum ub nws noj khoom phem phem na yom, es nws nyob nruab hlis nws tsis muaj zaub noj es noj khoom phem phem ntawd no ces nws laus lawm ces nws lub plab tsis ua hauj lwm zoo lawm ces noj tsis tau ntsis noj tsis tau roj thiab noj tsis tau nim no tej zaub xws li muaj muaj roj ntab ntab los yog tias ntsis ntawd na yom. Ces nws noj tsis haum nws lub plab ntawd ces koj noj rau ces pheej pais pais hoob nab na, pais pais hoob nab heev heev na ces cov tshuaj ntawm no kuv niam kuj yog ib tug neeg zoo li ntawd yom, ces kuj nrhiav tshuaj los tsis zoo lawm thiab ces kuv kuj ua tus qaib ntawm no es ua cov tshuaj ntawm no rau kuv niam noj na. Ces xav coj los faib coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus tias xws li nej leej twg ho tsis tau paub dua no los kuj muab share mus na yom, muab share mus rau kom tsoom phooj tsoom ywg uas xws li lawv tab tom muaj qhov teeb meem xws li qhov kuv hais ntawm no kom sawv daws tau paub tau kawm mus ua ke es coj mus siv kho rau peb lub cuab yim neej los yog tias kho rau peb cov neeg txheeb ze los yog peb tej me tub me nyuam kuj siv tau thiab. Yus niam xws li thaum hluas lawv noj phem phem li qhov kuv hais na yom, ces laus ces yus lub plab tsis khov lawm ces los siv cov tshuaj ntawm no coj los ua rau tus qaib ntawm no na. Ces kuv yuav los qhia cov tshuaj ntawm no yom. Ces ntawm no nws yog nplooj pos tauj tsiab na yom, nplooj pos tauj tsiab xws li koj nyob tom teb no ces nws muaj cov pos es nws ua lub ntsis liab liab na. Ces cov pos tauj tsiab loj es ntawd na yom, ces koj siv peb daim nplooj ntawm no. Qhov kawg nkaus ntawm no nws yog pos tauj tsiab os, ho qhov lub nrab daim nplooj txhua txhua es ntawm no na yom, nws yog nplooj pos tshauv, cov nplooj pos tshauv nws ua tej tsob loj loj ua cov pos liab liab ntawd na, ua cov pos liab liab tuaj tuaj plaub na yom. Cov niam cov txiv lawv kuj hu tau ib lo ua lub npe cov nplooj pos no kuj txaus txaus luag thiab, tiam sis mas qhov ntawm no kuv tsis hais rau nej yom, tab sis kuv los qhia hais tias tus nplooj pos tshauv liab liab es nws ua tej tsob loj loj es tuaj tuaj pos, nws txi lub txiv pos liab liab tuaj tuaj plaub ntawd xwb ces nej nkag siab lawm. Ces ho tus ntawm no, tus thib peb ntawm no nws yog nplooj pos daj na, cov pos daj uas nej pom lawv tso rau hauv Facebook es muab de coj los noj noj cov pos daj daj ntawd na, ces nej siv peb daim nplooj no thiab peb daim nplooj pos tshauv no thiab peb daim nplooj pos tauj tsiab ntawm no los mus rau qhov kawg nkaus pem no nws yog peb daim nplooj paj daj na, paj daj paj dawb na yom. Ces nej muab nws rho pas cuam li no na yom, nej muab phua pas los ces nej muab cuam li no, nej muab txiab kom nkig ntawm ntug cub xwb, txiab ob sab kom nkig ces nej mam li coj los mos kom mos mos ces nej muab coj los tsij rau tus qaib ntawm no xwb. Tab sis tus qaib ntawm no nej txhob phua pem hauv siab los na, nej txhob phua pem hauv siab los nej yuav tsum tho nram qhov quav nram no xwb yom. Nej tho nram no ces nej dawj plab dawj hnyuv dawj siab los kom tag ces nej mam muab cov tshuaj ntawm es kuv qhia ntawm no mos. Nej muab txiab nkig nkig ces muab nws mos kom nws ua hmoov mos mos ces nej muab coj los ntsaws rau hauv lub plab qaib hauv no xwb. Ntsaws rau ntawm lub plab es koj muab tho dawj los mus no na yom, ces ntawm lub tho los no na, ntawm lub qhov quav tho los no na. Ces koj muab cov tshuaj ntawd ntsaws kom tag rau pem ces koj mam muab tsaws los yog tias koj muab hau na, koj muab hau kom los los kua los yog tias tus qaib siav siav ntawd no ces koj mam muab los rau tus tib neeg uas nws lub plab tsis zoo los yog tias plab tsis khov ntawd noj na. Ces cov tshuaj ntawm no kuj siv ntau zoo rau coob leej ntau tus los lawm thiab, xws li cov me tub me nyuam uas lawv noj tsis haum lawv lub plab es lawv pais tawm rooj los zoo li pheej hlawv hlawv lub no yom, ib yam li yus lub plab tsis khov lawm ces yus cov zaub cov mov xws li pob kws los koj noj rau ces nws pheej zoo li, nws zoo li lub pob kws thaum koj noj es koj tsis tau xo nws tawm los mus xwb, ces qhov no yog txhais tau tias cov plab tsis khov lawm na. Ces cov me tub me nyuam los koj nim no paub siv li no ces koj yog koj tus me nyuam zoo li ntawd no ces koj xav maj siv tau coj mus kho rau koj tus me nyuam na. Es yog koj tsis muaj qaib los koj siv rau noog xwb los yeej tau na. Muab tus noog coj los ua li tus qaib ntawm no na yom, dawj nram qhov quav no tuaj ces koj mam li dawj plab dawj hnyuv li tus qaib no ces koj coj los tsij rau tus noog lub plab ua rau tus tib neeg uas nws tab tom muaj plab ntawd noj xwb los yeej zoo heev li os. Ces qhia li no rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, xws li tias cov tshuaj no kuj yog cov tshuaj uas muaj nuj nqis thiab siv tau zoo kawg nkaus li es thiaj li xav coj los faib coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus. Es yog leej twg ho los mloog qhov clip no los pab share mus thiab, ho mloog lawm los ua siab ntev mloog kom kawg kawg paum kawg ntsis koj thiaj li paub coj mus siv rau koj tus kheej los yog tias siv rau koj tej me tub me nyuam los yog siv rau koj cov neeg txheeb ze os thiaj paub qhia lawm na. Es ua tsaug ntau ntau. Ces ntawm no kuv twb npaj tau cov tshuaj na, npaj tau cov tshuaj ces txiab nkig nkig ces kuv muab tsij rau tus qaib lub nruab nrog ces na yom, txiab nkig nkig koj mam muab mos rau hauv xib teg kom mos zog ces koj muab nws nim no tsij rau hauv tus qaib lub nruab nrog ces no muab hau kom siav siav rau tus tib neeg uas nws mob plab los yog tias plab tsis khov ntawd noj na yom. Ces npaj no ces kuv npaj laib no ces kuv yuav muab hau na, hau rau kuv niam noj na. Ces yog tias koj muaj qaib los yog tias muaj tshuaj no ces kuj ua li peb tug rau noj los haj yam zoo, ho yog tias koj tsis muaj li ntawd no los ua li ob tug xwb los kuj zoo lawm thiab. Kuj zoo li maj mam kho rau koj lub plab kom rov qab zoo li qub tuaj thiab kom zoo tu qab rau koj. Ces xws li tias kev ua tshuaj rau cov tib neeg uas nws ib yam li yus ua tshuaj rau cov tib neeg mob los yog tias cov tib neeg nws muaj teeb meem es xws li qhov kuv tab tom qhia rau nej no na yom. Ua tshuaj ua qaib los yog ua lwm yam kuj xij tias yog tias ua tshuaj lawm no ces yus rho yus ib sab tes mus tsuab tau tsawg lub ntsev ces yuav li ntawd xwb na. Koj paub tias kua ntau lawm ces koj tsuab kom ib nyuag ntau zog xwb, es txhob muab rau mus rau los li ntawd ces nws kuj tsis nim no, ib yam li lawv hais tias kuj tsis qoos thiab yom, kuj tsis leej li lawv hais thiab. Ces koj rho ib sab tes xwb, koj tsuab tau li cas ces yuav li ntawd xwb, ces ua tau txawm qab thiab tsis qab los noj li ntawd mus na, nws thiaj yog ua tshuaj tiag tiag os. Ces qhia li no rau nej txhua leej txhua tus na.